Tere taaskord kõigile! Täna viskame pilgu peale sellisele mängule nagu Mad Max. Vaatame, kui üll üks see Max ikka siis olla võib. Mõne arvates on asi ikka päris hull, tõesti arvates vähem. Mad Max on mäng, mis on mängijates tekitanud palju vastakaid arvamusi. Teemat on lahetud nii siin ja seal, isegi puhataja mängide saates on juba teema ära olnud, kus Rainer ja Rein mängu suhtes eri arvamusele jäid. Aga kas mäng on siis ikkagi nii hull, nagu mõned kirjeldavad? Mad Max on üks sellistest mängudest, millel on olemas tegelikult tohutu potentsiaal. Kogu see avatud maailm, need tegelased, see keskkond. Seda kõik annaks oluliselt paremini ära kasutada, kui seda on teinud Avalanche Studios hetkel. Oleks saanud luua võimsa hea mängu. Kahjuks on jääb mulje siin kohal, et mänguga on veidi kiirustatud ja maailma luues on loo jutustamine unarusse jäetud. Kuna ma ei ole nende loodud Just Cause seeret kunagi mänginud, siis ei oska ma siin kohal hinnata, kas see probleem on kõikide nende mängudega või on lihtsalt Mad Maxiga lihtsalt nii õnnetult välja kukkunud. Ega tegemist ei ole ju isenest üldsegi paha mänguga. Kõik vajalik on selles mängus olemas. Ainuke probleem ongi see loo jutustamine, mille tagajärjel siis see kogu mäng veidi kannatab. Isest sissejuhatus mängul on võrratu. Juba seda sissejuhatust mängides hakkab ila tilkuma, et tahaks veel. Sama on ka mängu lõpus, ka mängu lõpp on väga hea, kuid sissejuhatuse ja lõpu vahel see vaheline osa jääb veidi nutuseks. Samuti on mäng minu meelest sellise maailma jaoks natuke liiga lühike. Isegi minu moodi, kogu maailm risti põiki läbi käies ja kõiki missioone tehes, on ikkagi tegemist üsna lühikese mänguga. Kui toolimata sellest, mängul siiski teatud võlud. Aga et seda nüüd omakorda mõista ja hinnata, tuleb mängule kindlasti aega anda rohkem kui ainult paar tundi. Ja siin ilmselt ongi see põhjus, miks paljud arvamused lahku lähevad. Need, kes on kärsitud ja tahavad kohe actionit, lihtsalt ei jõuad selle teemani, punktini välja ja annavad enne alla. Üldine mängu väljanägemine, valitud muusika, näitlejate valik, nende aktsent ja mängu mängitavus on mängul muideks väga hea. Mängitavuse koha pealt võibolla häirisid esialgu ainult need nuppude valik erinevate tegevuste jaoks. Näiteks on minu jaoks üsna harjumatu A asemel hüpata hoopis LT-ga ja B-ga näiteks tulistada. Aga üldplaanis on tegemist täiesti tavalise Warner Bros. Mängudes tuntud mängumootoriga, kus X-i ja Y-ga siis vastased muudku peksad. Nii et need, kes Batman seeretiga harjunud, peaksid mängu üsna kiirelt käppa saama. Teine asi, mis korralikult häiris mängus, oli sihtimine. Võtad vastase sihikule ja siis arvab süsteem, et ei, ta peab selle sihiku ikkagi kuhugi ära liigutama. No, antke andeks. Eks sa siis vägista selle sihikut sellesse kohta, kuhu sul seda vaja on. Mänguhelide kohta kirjeldaksin ma ühte vahejuhtumit, mis mul juhtus Mad Maxi mängides. Nimelt Maxiga siis ühes järjekordses laagris madistades läkas kõrvares kärbes pinisema. No, päris korralik tüütus oli teine. Mina siis kõrvaklapid peas, vehin peaga, et kao minema kuredi tölleris. Ei, kus sa sellega, ei lähe ära, piniseb edasi. No, nüüd hakkab lausa kõrva ronima juba teine. No, tõsiselt selline tunne oli nagu kärves roniks kõrva. No, ei jäänud muud üle, kui hakata kõrvaklapid peast ära võtma ja kärbsega tegelema hakata. Hetkel, kui ma kõrvaklapid peast ära võtsin, jõudis mulle kohale. Kurat, neetud kärbes ei olegi päris. Tegemist on Mad Maxi kärbsega. Võt sulle siis. Nii et helid on seal, nii mõnedki helid on üsna loomutrud. Kui oled mängu juba mõnda aga mänginud, märkab peagi, et kollane tähistab siis kohta, kuhu ronida saab ja punane kohti, mida saab õhku lasta või kus saab erinevad asju õhku lahtmiseks kasutada. Ja rist loomulikult tähistab nagu igas teiseski mängus raamatus ja filmis alati ühte see sama. Nii et kui on rist, siis teate, et sealt ka võib midagi leida. Mängu arenedes saad siis oma autot uuendada ja Maxile erinevad asju ja skille lahti lukustada.
mida paremad skillid, seda lahedamat actionit saab ka ekraanil näha. Ja tänu sellele on osa vastased ka lihtsam mättesse lüüa. Seetõttu on üsna abiks kindlustesse teatud projektid kohe esimesel võimalikul juhul valmis ehitada. Vastavad projektid annavad sulle siis näiteks baasi kindluse külastamisel laskemoona, vett, kütust ja muud sellist. Teised jälle omakorda hoolitsevad sulle scrapi kogumisest. Ja mida rohkem scrapi, seda paremad asju ja skille omale lubada saad. Nagu avatud maailmaga mängudes ikka, pakutakse ka Mad Maxis fast travel funksiooni, mis lubas sul siis kiirelt varem külastatud asukohtade vahel liikuda. Üldiselt oleks võinud see funksioon olematu olla, sest Mad Maxi mängu puhul kaob niimoodi ühes punktis teise liikudes kogu mäng oma võlu. Sest Mad Max on just see mäng, kus liivamäegade vahel oma masinega kihutades ühes punktis teise ja tee peale igasuguste kakardistega, tõlleristega kakeldes või näiteks tormiga rinda pista, on just nimelt see, mida peaksid selles mängus tegema, mida peaksid nautima. Muuses, Mad Max on ka esimene mäng, kus ma märkan, et sinu sõiduvahend kutsumise peale korralikult sinu juurde tuleb. Kui enamas mängides su kutsutud sõiduvahendid tuleb kas tükka aega oodata või tuleb omakorda taga ajada, siis Mad Maxis sõidab Jumboket autoga ilusasti sinu juurde. Omamoodi lahe on muideks ka kaartilt väljaminek. Väljaspool märgitud kaarti on siis nimelt suur tühjus, kus lootused ellu jääda on üsna väikesed. Siiski võib hea õnne peale leida, mille ära eksinud koopa või varupaigaselt, mida siis Max tühjendada saab. Kuid mille kaugemale sõidad ja kauem kaartilt väljas oled, seda kiiremini sinu elud kukku makuvad. Mad Maxi enda vaimsest tervisest rääkides, siis päris mitmed tegelased mängus kahtluvad, kas Mad Maxil on ikka seal üleval põõningul kõik need asjad korras. Isegi Jumboket muretseb vahel Maxi vaimse tervise pärast. Aga samas, sellises pöörases maailmas, kus Max ringi seikleb, ei saagi eriti normaalne olla. Ning võrreldes nii mõnegi teise tegelasega mängus on Max ikka normaalsuse etalon. Mis aga punktub Tinky D koeratoitu, siis Tinky D on välja mõeldud kaubamärk, mida sa esmakordselt näha juba Mad Maxi filmi teises osas. Nii et fänid ilmselt mäletavad hästi seda seeni, kus Maxi vesisesuuga pealt vaatava koera kõrval siis Max Tinky D sõi ja kus ta siis hiljem purgi koerale puhtaks lakkuda viskab. Nii et ilmselt on Tinky D üks väga maitsev kraam, seda eriti postapokalüptilises maailmas. Samuti tähistab Tinky D täna Austraalias elengis ehtsat, mis siis Austraal pärast. Ning videomängus kutsub Jumboket Maxi koera samuti Tinky D-ks, kui maitsev tema on. Ei ole kahjuks teada. Koerast rääkides, siis see on taaskord koht, mille potentsiaali ei ole osanud arenda ära kasutada. Selle asemel, et koera baasis hoida ja paar korda teda tuulutumis käia miinid otsimiseks, oleks võinud koer Maxiga kaasas liikuda. See oleks loonud palju huvitavam pildimängust ja koeral oleks olnud palju suurem mõte. Kokkuvõtteks on isest siiski tegemist väga hea mänguga, mida soovitan proovida. Eriti kui suudad süveneda mängu mõttesse ja teemasse, mida mäng sulle jutustada tahab. Näiteks erinevate ajalooliste asjade leidmine ja nende kogumine annab päris hea ettekujutuse, mis kunagi varem enne mängu sündmusi toimus. Nii et kui sulle meeldib postapokalüptiline maailm, selles autoga ringi kihutada ja vastastele pasunasse anda, siis on see mäng täpselt sinu jaoks. Kas mäng on oma hinda väärt? See on hea küsimus. Aga ütleme niimoodi, et kui sul on mäng võimalik osta omale 20-30 euro eest, siis osta see kindlasti ära ja proovi ära. 60 euro hinnasildi puhul aga soovitan siiski oodata mõnda sooduspakkumist, kus saab mängu odavalt. Mäng on hea, aga 60 eurot on sellest ikkagi natuke palju küsitud. Samas, eks kehtib see reegel tegelikult ka päris paljude teiste mängude kohta täna. Lapsevanematel infoks nii palju, et mäng on märgistatud PEGI 18 tähistusega, mis tähendab siis seda, et mäng ei ole soovitatav alla 18 aasta vanustele. Põhjuseks siis see, et mäng sisaldab vägivalda ja halba keelekasutust. Kuigi midagi väga hullu mängus küll ei leidu, soovitaks ma seda mängu siiski alla 12 eluaasta vanustele mängida. Aga selleks korraks siis kõik. Teine kord jälle. Nägemist!